düzenlemiş olduğu birinci Yaşatan Adımlar Halk Dansları Şöleni'ne hoş geldiniz. Bu şölenin anısına yaptığımız bu şölenin sevgili Halil Özgür Uzuner'in anısına yapıyoruz bildiğiniz gibi. Sayın Halil Özgür Uzuner bizim derneğimizin 2000 yılından itibaren üyesi olan, yönetim kurulu üyeliğini yapan, dernek arşivimizin oluşmasında büyük katkısı olan ve en sonunda Yetişkin Halk Dansları grubumuzun kuruluşunda ve dansçı olarak görev yaptığı sırada aramızdan ayrılmıştır. Biz de onun anısına bu etkinliği yapmaya planladık. Ali Hocam sizlere biraz anlattı ama Halil Özgür Uzuner bazılarımız için yalnızca bir isim. Bizim için öyle değil. Derneğimizde bazımızın abisi, bazımızın arkadaşı, bazılarımızın dostu, yönetim kurulu üyemiz, dansçımız, arkadaşımız, her şeyimizdi. Maalesef geçen yıl Özgür abimizi kaybettik. Ama onun bu güzel enerjisini, hayat enerjisini, hayatı yaşayış şeklini size bugün 9 dernek, 200 dansçıyla, 30 yaş üstü 200 dansçıyla burada yaşatmak istedik. İyi akşamlar dilerim herkese. Tabii bu akşam bizim için çok gurur verici olduğu kadar çok da duygusal bir akşam. Yani babamın hayaliydi aktif olarak folklor oynamak. Ve ne mutlu ki bunu gerçekleştirebildi hayatının bir döneminde. Gözünün içi parlayarak çıktı o sahneye, oynadı. O çalışmalara ne kadar hevesinden gittiğini çok iyi bilirim. Ve hayatı boyunca hep güzel şeylere vesile oldu. Hep güzel şeylere ön ayak oldu. Ve bu akşam da aynı şekilde oluyor. Ve çok güzel bir şölenin başlamasına vesile oldu. Lefkoşa'da birlikte olmak, dünden bugüne köprüleri kurmak ve vefa kültürünü yaşadığını görmek burada daha da bir anlamlı. Bizler yaşattıkça, ekip ruhunu yaşattıkça ve birlikte oldukça ve özellikle Sayın Vekilim de burada, biz yöneticiler, göreve gelen yöneticiler bunların farkındalığını yaşayarak halkın yanında olur destek verirsek gücümüzle önümüzde sel, fırtına hiçbir şey olmaz ve gelecekte de bu küçücük gençlerimize, çocuklarımıza güzel bir ada bırakırız diye düşünüyorum. Bizim nenelerimizin ve dedelerimizin yaptığı gibi.
Çok güzel bir gece. Gerçekten bütün ekipler de birbirinden harika ve yüzlerindeki gülücükler, işlerindeki coşku hepimize bulaşıyor. Bir kez daha kültürümüzle buluşturdunuz bizi bu akşam. Çok özlediğimiz şeylerle buluştuk. İyi ki varsınız. Kolaylıklar dilerim.
Haydi seyirciler sahneye. Bravo.